Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz, soñki aktual haberlerni muzakere etecekmiz ve, elbette ki, işğal etilgen Qırımda bu afta neler olğan, neler bitken, rus işğalcileriniñ bu afta işğal etilgen Qırımda yapqan faaliyetleri ve halqımıznıñ vaziyeti, umumiy meseleler etrafında yayınımızda bugün yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile biz bu meselelerni laf etecekmiz. Sizler de bizim yayınımızğa qoşulıp, özüñizniñ issesiñizni qoşa bilesiñiz, dostlar. Bunıñ içün bizim YouTube saifemizge abone olmañız yeterli olacaqtır. Rejissörlarımız daima ekranlarğa bu kibi çağıruvlarda buluna ve böhten yerge degil, çünki insanlar bizim YouTube saifemizge abone olğanda, diger bizni tanımağan kişiler de bizni körmege başlay ve böylece Qırım ile alâqalı, Rusiye-Ukraina cenki ile alâqalı, yani qırımtatarlarnıñ közleri ile bu cenk ile alâqalı bizim yapqan haberlerimiz, yapqan programmalarımız bir çoq diger insanlarnıñ ögüne çıqacaq ve böylece biz de beraberlikte siznen bu informatsion cenkniñ bir parçası olıp özümizniñ mucadelemizni kösterecekmiz, degen. Demek, sayğılı arqadaşlar, bu aftanıñ esas haberleri sırasında şunı qayd etmege mümkün ki, rus işğalcileri Qırımda 25 tane celp merkezi teşkil etti. Bu seferberlik çerçivesinde insanlarnı orduğa alıp yollamaq maqsadınen. Aynı zamanda bu afta rus işğalcileri qırımtatar faallerine, vatandaşlıq jurnalistlerine ve aq qorçalayıcılarğa böyle ihtiyar mektüpleri dağıtmağa başlağan. Bu mektüplerde sözde er angi bir miting, er angi bir aktsiya, er angi bir böyle tedbir ötkerilmemesi ile bağlı çağıruvda buluna ekenler ve atta bazılarını apishane, cinaiy dava, memuriy dava kibi böyle qorqutuvlarnen tehdit etmege tırıştılar. Bunıñ ile beraberlikte işğal etilgen Qırımda repressiyalarnıñ ve basqılarnıñ çoqlaşqanını da taqip ete ve köremiz. Olarğa köre, Rus işğalcileri bu afta qart ve yaşlı insanlarğa bile artıq davalar açmağa ve olarnı cezalandırmağa başladı. Ve böyle misallerden biri bu Eski Qırım sakini bir qadın, ukrainli bir qadın, 64 yaşındaki bir qadınnı işğalciler töşeginden çıqartıp, İslâm Terek apishanesine, mahkemesine bağışlañız, alıp kettiler ve anda oña 35 bin ruble para cezası ve beş kün apis cezası berdiler. Aqiqaten de iç bir mantıqqa sığmağan faaliyetler alıp bara rus işğalcileri, çünki bu qadınnıñ içtimaiy ağlarında, rus Odnoklassniki içtimaiy ağında Ukrainanı desteklegenine dair sanki dersin deliller tapqanlar ve Ukraina tamğası sebebinden Tamğanı yayınlağanı sebebinden oña böyle ceza bergenler. Rus işğalcileriniñ fikirince, bu tamğa bu natsist simvolikası ile alâqalandırıla eken, o sebepten natsist simvolikasını teşviqat etkeninde qabaatlap böyle bir ceza berdiler bu ğarip qadınğa. Ve bu kibi adiseler Qırımda çoqlaşa, sayğılı arqadaşlar, soñki vaqıtları. Aynı zamanda şunı qayd etmege kerek ki, Qırımğa daa fazla FSB hadimlerini ketirecek ekenler. Bir soñraki FSB birimlerini ketirmege añlaşqan ekenler. Neden sebep? Çünki Ukraina Silâlı quvetlerine yardım etken insanlarnı tutmaq içün, ğaliba, Qırımda bulunğan FSB hadimleri bunıñ içün yetişmey, ğaliba, demek, işğalcilerniñ degenine köre, bu Qarşılıq bu narazılıqlar ve Ukraina Silâlı quvetlerine yardım etecek faaliyetler çoqlaşqanı sebebinden Rusiye topraqlarından Qırımğa şimdi nevbetteki FSB birliklerini ketire ekenler ve bu bizge ne ayta? Bu demek ola ki, Qırımda repressiyalar ve er angi bir Ukrainağa destek köstergen insanlarnı tutmaq maqsadı ile çoqlaşqanını köstere FSB hadimleriniñ ve bu daa da böyle vaziyetni beterleşecegine bir delil kibi körüne. Ne yazıq ki, bugünki adise bundan ibaret. Ve aynı zamanda Ukraina Silâlı quvetleri bu afta Rusiyeniñ bu hızlı katerini, hızlı qayığını urdı ve ciddiy darbe berdi. Rus. Qara deñiz donanmasına artıq zaten bu soñki üç-dört ay içersinde şiddetli darbeler berildi ve ruslarnıñ Qara deñiz donanması, yani flotu, çoq ciddiy zarar kördi ve anem bu sebepten rus işğalcileri olarnı soñki vaqıtları er angi bir başqa limanlarda saqlamağa tırışalar, em Novorossiysk limanlarında, em Hazar deñiziniñ yani Kaspiy deñiziniñ limanlarında, em de farqlı diger taraflarda saqlamağa tırışalar, amma bu Ukraina Silâlı quvetlerini toqtatmaycaq kibi körüne. Aynı zamanda şimdi bu yapılğan patlamalar, malüm olğanı üzre, Rusiyeniñ Qırımdaki ava savunma sistemlerini, PVO, bularnı zayıflaştırmağa tırışa ve böylece Keriç köprüniñ aqibeti daa da tezleşecek kibi körüne. Keriç köprüniñ aqibeti yaqın zamanda, yani köre bilecekmiz kibi fikirler bar mında Ukraina siyasetçileri, Ukraina arbiy mütehassısları sırasında. Çünki malüm olğanı üzre Keriç köprü bu ruslarnıñ esas logistik ve bu askeriy tecizatlarnı, askerlerni keçirmek arteriyası ola, böyle bir damar kibi, arbiy bir damar kibi Qırımğa ve Qırımdan soñra Ukraina qıtasınıñ cenübiy taraflarına ruslar tarafından qullanıla. O sebepten bu Ukrainanıñ böyle esas maqsadı, amma artıq köresiñiz, Ukrainağa yeterlice silâhlar kelmege başladı ve bu silâhlarnıñ kelgeni ile Canköy ava limanına bir saldırı kerçekleştirdi Ukraina Silâlı Quvetleri ve ğayet muvafaqiyetli olğan edi. O sebepten Qırım köprüniñ aqibeti yaqın zamanlarda ne olur bilmeyim, amma qırımtatar halqınıñ liderligi em Mustafa ağa Cemilev, em Refat ağa Çubarovnıñ aytqanına köre, şimdi imkânı olğan kollaborantlar, imkânı olğan kolonizatorlar Qırımnı terk etsin, çünki yarın ebirsi kün Belki de bu imkân artıq olmaycaq. Ya yaldap, ya da Qırımda qalmaq mecburiyetinde ve Ukraina Silâlı Quvetlerini beklemek mecburiyetinde qalacaqlar. Bu ve diger meselelerni biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz. Biz er afta onen artıq böyle bir neticeviy yayınlarnı yapmağa tırışacaqmız ve soñki adiselerni beraber qıymet kesmege tırışacaqmız. O bizle canlı bağda olması kerek. Keliñiz onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Refat ağa, bu afta siziñ içün angi adiseler ile saqlanılıp qaldı aqılıñızda, Qırımda yüz bergen adiselerni köz ögünde tutacaq olsaq? Şimdi bu keteyatqan afta içinde çeşit türlü olaylar keçti. Böyle birinci sıraya digerlerinden ayırıp kösterecek böyle olay söylemem şimdi, amma umumiy böyle alsaq, Ukraina Silâ quvetleri işte rus işğalcilerine işğalcilere ya rus ordusına qarşı tirene ve çoq yerlerde ateşli cenk kete. O, o yerde bizim askerlerimiz de savaşa, cenkleşeler. Elbette, bu askerlerimizge becerdigimiz qadar diqqat etmege çalışayıq, olarnıñ çoq ihtiyacları bar ve daa çoq yahşı cenkleşmek içün, elbet, askerlere er zaman yardım kerek ola. Qırımda, işğal etilgen Qırımda bu eki meselenen bağlı işğalciler biraz qudurdılar. Birincisi, Putinniñ yeniden bu devlet reisligine ya da prezidentligine işte böyle bir resmiyleştirmek içün inauguratsiya degen bir tedbirler ötkerildi ve onıñ etrafında pek çoq rus propagandası qalabalıq yaptı. Ondan soñra, bir künden soñra, işte, bu doquzıncı mayıs ya da Ğalebe künü deyip, Moskovada ve, elbette, Moskovada yapılğan soñ Rusiyeniñ her bir köşesinde ve Ukrainadan, Ukrainanıñ işğal etilgen topraqlarında çeşit türlü. Ruslar tarafından tedbirler alıp barıldı. Ve bu tedbirler işte insanlarımızın morallerine, insanlarımızın işte bu her yaşadığı günlerine biraz böyle biraz çirkinlik, qarar, qaranlıq böyle ketirdi. İşte bularnı söyle, söyley olabilirim. Çünki bu tedbirlerin etrafında çeşit türlü çeşit türlü düşünceler var, açıqlamalar oldı ve bizim toplumun içinde de böyle bir işte areketler yapıldı her bir taraftan. Misal içün, ruslarğa hızmet etken, ruslarğa çalışqan bazı semetdeşlerimiz tarafından işte Rusiyeni devlet olaraq böyle maqtaması, Putinni daa çoq ziyade böyle añlatması tedbirler alıp barıldı. İşte dersiñ ki, dünyada em adaletli ve em becerekli siyasetçi varsa, onıñ familiyası Putin eken. Bizimkileri bunı söyleyler. Aynı zamanda bu Ğalebe kününen bağlı bazı kişilerimiz kendilerin işte dedelerin ya da dedelerin babalarını bu Ekinci dünya cenkinde iştirak etkenlerini bildirmek içün bazı böyle yañlış fikirler dağıttılar ve bu fikirlerin etrafında çeşit türlü diskussiyalar oldı. Misal içün, bir semetdeşimiz işte kendisiniñ yaqın aqrabasını bütün medalyalarnen kösterip, videosını çıqarıp, işte, dedi, bizim içün de bu ulu bir ğalebe. İnsanlar biraz buña qarşılıq kösterdiler, dediler ki, ya bizim biñlerce, on biñlerce askerlerimizge doquzıncı mayıs Ğalebe künü kibi qutlanmadı, olar episi sürgüne gittiler. Meseleler oldı. İşte, bu söylediklerim onı köstere ki, insanlarımız durumğa baqmayıp, işğal etilgen Qırım olsun ya da Ukraina tarafı olsun, ya da başqa ülkelerde yaşayanlar olsun, biraz kendileriniñ böyle attikleri, attikliklerini saqlamağa ve köstermege tırışalar. Amma yahşı olur edi, böyle attiklik yapqanları vaqıt, birinciden, Qırım, ana Vetanımızı, oradaki halqımızı düşünip, bu yapqan areketlerini devam etseler edi. Bu çoq önemli. Aqiqaten de bu 9 mayıs, sözde 9 mayıs bayram künü, ruslar içün bayram künü, Qırımda çeşit türlü tedbirler alıp bardı rus işğalcileri, bu propagandistik, teşviqatçı tedbirler ve, bilmeyim, kördiñizmi, Artekte üç buçuq biñ balanı bu Bessmertnıy polkta kezmege ve yürmege plakatlarnen ve ilâhre mecbur etti rus işğalcileri. Bu üç buçuq biñ bala, yani bu aqiqaten de bu Artekniñ press-merkezinde berilgen bir haber ve bu qorqunç bir raqam, doğrusını aytacaq olsaq, çünki balalarnıñ bu doquzıncı mayıs ve bu zein militarizatsiyası bu şekilde artıq on yıldan berli devam ete. Sizni bu mesele raatsızlatamı? Nasıl tüşünesiñiz, bu bizler içün bir telüke ileride yarata bilemi, bu kibi zein militarizatsiyası? Ebet, meni bu çoq raatsız ete. Men şimdi burada biraz bu fırsatnı qullanacam da, kendime bir propaganda yapacam. Tünevin Buyurıñız. Bu Golos Ameriki qaynaqta YouTubede var bu, menden, menim iştirakligimnen bir program yapıldı rus tilinde ve orada işte aynı bu meseleleri qonuştıq, doquzıncı mayıs ve Rusiyede bütün bu balaların böyle işte qafalarına böyle bir agressiv şekilinde. ötkerilgen, ötken bu Ekinci Dünya, Ekinci Dünya Savaşınen degil de, Velikaya Oteçestvennaya voyna deyler olar, bularnı böyle rus propagandasını gidirmek içün alıp barğanlarına, işte bütün Rusiyeniñ bütün her bir etrafında, bilesiñiz, eger bir ülkede böyle inkişaf olmasa, bir toplumın içinde böyle yahşı deñişmeler körünmese, o vaqıt bu toplumnı idare eten siyasetçiler er vaqıt işte ötkerilgen böyle tarihte olğan çeşit türlü olaylarğa diqqatlarını çekip, böyle bir birleştirmege toplumnı çalışalar. İşte Rusiyeniñ, Rusiyeni idare etken bugün siyasetçilerin bütün maqsatları ana bu Ekinci Dünya Savaşa esaslanıp, bugün Ukrainaya qarşı alıp barğan, alıp barğan cenkini qabul etmesi. İşte insanlar bu eveldeki Sovet Birligini zapt etken faşist Almaniyanı ve bugündeki bağımsız demokrasi Ukrainayı bir araya ketirsinler deyip böyle propagandalar yapalar. Çoq yazıq ki, bu bizim balalarımızın işte qafalarına böyle bir kendilerin bütün printsiplerini gidireler da ve bizim gençlerimiz bundan çoq yanlışlar yapabilirler. Meni bu çoq ratsızlay. Ve biz bugün körüyoruz, keçken programmalarımızda biz bunı biraz qonuşmuştuq. Şimdi kendi isteklerinen varıp rus ordusına kirip, ellerine silâh alıp Ukrainaya qarşı cenkleşken semetdeşlerimiz de var. Çoq olmasa da, Allaya şükür, amma varlar. Ve olardan bazılarını, bazıları öldürildi. Ve Qırıma o öldürilgen ruslarğa hızmet etken askerleri ketirip cenaze yapqanları vaqıt, yalandanmı, mecburiymi ya da bilmeyim cailliktenmi, ana-babaları öyle bir intervyu bereler de, men burada şaşıp qalam. Dersiñ ki, bu qırımtatar qorantanıñ bütün bu dünyadaki yapacağı rusları qorçalaması ve Rusiyeni qorçalaması da ve evlâdını öldürdiler, amma anası dey ki, menim balam er vaqıt kendi vetanını qorçalamağa kendisini azırlar edi da ve cenk başladığınen kendi isteginen silâhnı alıp vetanını qorçalamaq içün cenkke kitti. Ya toqta, seniñ vetanıñ ne yerde? Seniñ vetanıñ Qırım. Rusiye seniñ vetanıñ degil. Ya Rusiyeden, Moskovadan bütün gelenleri seniñ milletiñi darmadağan yaptılar, seniñ ana-babañı sürgün ettiler. 45 sene sürgünlikte milletimiz mecbur yaşadı. Olar gelip bizim toprağımızı her bir taraftan berbat ettiler. Bütün köylerimizin tarihiy isimlerimizi deñiştirdiler da, sen kendi evlâdıñı kendi istegiñnen olara ölümge berdiñ. İşte, bu balalıqtan bu propagandaları ana-babalar çoq diqqat oluşa kerek buña da, Alla köstermesin, ruslar kendilerine kül insanları, kül insanları, rab, öyle kişileri azırlamasınlar bizim aramızda. Bilesiz, mına men şimdi hatırlayım, mında esir tüşken bazı qırımtatar, rus ordusında cenkleşken qırımtatar askerini hatırlayım da. Yani menim bir 20, 21 yaşındaki bala, siz de bu intervyunı körgendirsiñiz, yani bu tamamen caillik ile bağlı olğan şey, menim fikirimce. Tarihini bilmegen, özüni bilmegen, menligini bilmegen kişiler bugün de bugün orduğa sadece kontrakt imzalap para almaq içün ketkenler bar, ne yazıq ki. Amma özgünligini, menligini, tarihini bilgenler, menim fikirimce, bu hatağa tüşmez, tüşmeyler de. İşte bu bilmegen cail insanlar, aqiqaten de siz bağışlarsıñ dediñiz, amma bu cail insanlar, yani menim fikirimce, bu tamamen cehaletnen bağlı olğan bir şey ki, ümüt etemiz ki, böyle insanlarnıñ miqdarı çoq degil. Sizde malümat barmı, bu ne qadar, yani sayı kibi bir şey barmı bizde, bilgi barmı? Yoq, bizde öyle malümatlar yoqtır. Bizde tek ana bu öldürilgen kişiler olsa da ve oların yerge bergenleri ya da cenaze diycem, cenazeleri öyle açıqtan yapılsa, men bilem, bazı qorantalar, qırımtatar qorantaları, balaları rus, oğlanları rus ordusına varıp da cenkte öldürilgeninden işte qabul etmeyip, Cenazelerini de böyle çoq işte, bilesiñiz, böyle bildirmeyip yaptılar. Öyle qorantalarnı men bilem, eki-üç qorantanı bilem. Gizlediler. A? Gizlediler. Aha. Ebet, amma ruslar o öldürilgen kişileri Qırımdan olğan olsa, qırımtatar olsun, başqa milletten olsun, Qırıma ketirdikleri vaqıt, olar bu voyenkomat taraftan propaganda içün böyle işte körümli şekilde cenazelerni yapmağa teklif eteler de, ve bazı qorantalar buña razı olalar ve o öyle soylarını biz ebet de ögreneyik ve oların olar içün bilgilerimiz bar. Mana işte Rovno köyünde bu keçken afta bir süjet olmuştı. İşte orada bir denesi otpuskağa gelmiş asker, kendisini orada qırımtatar köstere, mektebe bara, işte balalarnen orada, bilmeyim, vetanperver olğanını köstere, amma vetanı Rusiye emiş. Aynı zamanda bu mektepten Daa bir dene qırımtatarı da, bu Rovno köyü, Rovno köyü, Qurman rayonı, daa birisi cenkke bardı, amma öldürildi. Ve onıñ adını işte böyle tahta, tahta, tahtaya adını yazıp, mektebiniñ duvarın üstüne bu tahtayı asmışlar eken da, işte mana bu mektepte böyle İşte, cesaretli talebeler bar eken de, olar qırımtatarlar deyip, bunı KOT televizion kanalı, işte, böyle bir haber şekilinde dağıta. Amma bunı söyleyim ki, Qırımda şimdi aşağı-yuqarı 900 topraq bu cenkte cenkleşken rus askerlerine verilmesine qarar alındı. 900 işte ölçeyip topraqlar ayırıldı ve olarnıñ içinde em öldürilgen kişiler bar, em daa hayatta olğan rus askerleri bar. Mana bu 900 kişiniñ, ebet, isimlerini biz şimdi ögreniyik, çünki añlaşıldı ki, Qırım azat etilgeninden O ayırılğan topraqlar kene de devletke qaytacaq, çünki bu topraqları alğan rus askerleri kim olsa olsun, olar, ebet, cinayetçi şekilinde Ukraina taraftan bile tanılacaq. Şimdi bu seferberlik meselesini yekünler ekende daa bir sual bar. Bu afta ve bu künleri Qırımnıñ işğalci arbiy komissarı Yevgen Maşukov, Yevgeniy Maşukov, böyle bir açıqlama yaptı, dedi ki, Qırımda 25 tane celp komissiyası tizilecek eken yerli idareciliklerde ve bu celp komissiyası işte insanlarnı seferber etmek içün, orduğa seferber etmek içün çalışacaq eken. Demek, bu soñki eki yıl içerisinde biz bilemiz, rus işğalcileri bir qaç dalğa-dalğa şekilinde insanlarnı orduğa celp etmege tırışa edi, tırışmağa da devam ete ve şimdi nevbetteki bu kibi celp komissiyalarını tizgenler. Bu haberge nasıl qıymet kesesiñiz, Refat ağa, ve siziñ fikiriñizce bu defa qırımtatarlarğa, meselâ, daa keçenleri olğanı kibi kene mi basqı yapıp orduğa zornen almağa tırışacaqlar, sırf qırımtatarlarnı? Şimdi öyle körüne ki, bu bütün endi sözden saylavları ötkergen soñ, kene de Putin endi bilmeyim qaçıncı sefer Bu prezident vazifesini alğan soñra, hepsi haqsız, amma işte. Öyle kete Rusiyeniñ bütün bu siyasiy davrandıqları. Öyle körüne ki, şimdi bular Rusiyeniñ iç politikasını biraz sıqacaqlar. Neden sıqacaqlar? Çünki bu endi eki buçuq sene, ya eki buçuq degil, amma eki seneden ziyade o ateş şekilinde devam etken cenk Rusiyeniñ toplumınıñ da moralini çoq boza ve orada da insanlar biraz düşünmeye başlaylar, neden? Amma da oradaki toplum böyle meydanlara, soqaqlarğa çıqıp da akimiyetke qarşı böyle kendisine qarşılıq alıp barmaq içün azır degil. Amma ne olsa da, insanların qafaları biraz deñişe. Çünki biñlerce, biñlerce rus askerleri de öldürile. Ve bu sebepten şimdi Putin ve onıñ yanındakileri, aslı Rusiye devleti, işte bütün bu toplumınıñ davrandıqlarını kontrole almaq içün daa çoq insan haqlarını daa çoq azlaştıracaq. Ve bu sebepten añlaşıldı ki, cenkte biraz beklediği deñişmeleri yaqınlaştırmaq içün ya da söyledikleri kibi cenkte ğalebe qazanmaq içün Rusiye şimdi bu askerlige daa çoq ziyade destek etecek ve destek etecek degenimde daa çoq ziyade insanları rus ordusına alacaq, seferberlik, mobilizatsiya yapacaq. Ve elbette bunı yaptığı vaqıt añlaşıldı ki, işğal etilgen topraqlarda ve Qırımda birinci sırada olar bu mobilizatsiyanı birinciden işte orada rus işğalcilerini destek etmegen kişilerniñ arasında alıp barıp, oları azlaştırmaq içün. Kerçekten söylesem, mobilizatsiyanı qullanıp, daa çoq ziyade qırımtatarlarnı ve Rusiyeni destek etmegen diger insanları öldürmek içün oları rus askerine soqmağa tırışacaq Rusiye devleti. Şimdi qırımtatarlar arasında yarımadanı terk etkenler aqqında, yani yarımadanı terk etken qırımtatarlar aqqında, daa doğrusını cümle quramadım, bu 8000 raqam dep aytalar. Bu raqam doğrumı, Refat ağa, mına Qırımnı eki yıldan berli, bu eki yıl içerisinde terk etken qırımtatarlarnıñ sayısı? Şimdi bizde bu raqamlar böyle tamamı yoq, çünki toplaması da mümkün degil. Eger böyle bir toplacaq olsañ da bu bilgileri, insanlar deycekler ki, ne kerek, neden toplaysıñız? Çünki Qırımda, Qırımnı terk etken kişiler, dünyada dağılğan insanlarımız, olar da büyük raatsızlıqlarda yaşaylar, çünki aqrabaları, yaqınları Qırımdalar ve bazıları kendilerini böyle bildirmek içün, tanıştırmaq içün çekineler, saqınalar. Ve bunı doğru añlamaya kerek, amma añlaşıldı ki, biñlerce insanlarımız Qırımnı terk ettiler ve o sebepten şimdi Biz böyle qullanayıq prognoz şekilinde, işte, deyik ki, Qırımnı 2014-nci seneden bugünecek aşağı-yuqarı bir 50 bine yaqın, bazıları 35 binden ziyade deyler, bazıları 50 bine yaqın deyler. İşte, ekspertler öyle raqamları qullanalar, amma ne olsa bizim milletimiz içün bu çoq büyük raqamlar ve bunıñ neticesi bize çoq çoq zararlı olacaq ve çoq acı olacaq. Şimdi bu em seferberlik olsun, em Qırımnı böyle şekilde mecbur etme, em de Rusiye prezidentiniñ inauguratsiyasından soñra Rusiye içerisinde şiddetleşken bu repressiyalarğa, basqılarğa, umumiy vaziyetke baqacaq olsaq, mına, tarihnen qıyaslanğanı vaqıt, siziñ fikiriñizce, bu 37 senelerinemi şimdi qayta Rusiye ve bu territoriya? Öyle söylemeye olabilir. 37, 38, ebet, insanlarımız şimdi farqına varsalar, işte, kerçekten de bu bizim hayatımızda. bütün olğan deñişmeler ya da bütün olğanları evelde tarihte olğan olayları böyle oşata da, biraz farqlı, amma şimdi biz kelecekte ne ne ola bilir deyip onı düşünüyik da ve yigirminci asırda olğanlarını bilip, olarnen böyle bir ekisini işte bir araya ketirip, böyle bir añlamağa isteyik. Ebet, yigirminci asırda, misal içün, 30, aslı Qırımnı eger alsaq, bütün bu facialar 26, yedinci senelerden başlamıştı. 1926-27 bu Veli İbraimovnı repressiyalarından. Veli İbraimovnı şimdi añdığım sebebi, çünki o vaqıt işte milletçiler deyip, milletimizi başında olğan çoq kişileri qurşuna dizmiş ediler. Milletimizi zayıfleştirmek içün. Ondan soñra kolhozlar zamanı geldi. 1929-31 seneleri. Ondan soñra 35-36 seneleri geldi, büyük repressiyalar başladı. 36, 37, 38 seneleri bütün böyle yetişmiş kişilerimizi, yazıcılar olsun, alimler olsun, hepsini temizlediler ediler. Ondan soñra 41 sene geldi, dünya cenki başlandı. Şimdi işte bazı insanlar soraylar, biz 100 yıldan soñra da 100 yıl olmadı ama işte 80 yıldan ya da 90 yıldan soñra nasıl devirleri geldik? Ama göre 37-38'e yakınlaşıyıq. Daha çok büyük repressiyalar olabilir Qırımda, eger Rusların qolunda olsa Rusiye. Ama şimdi Putin bunu Qırımda yaşayan semetdeşlerimiz de bunu sezmiştirler. Sonki günlerde kene de dünyanı şantaj yapmaya başladı. O işte nükleer silahını kullanması ya da atomная bomba. Kene de işte bütün dünyağa ultimatumlar seslendirmege devam ete. Dersin ki işte eger dünya tarafından Rusiyeniñ Ukrainaya alıp barğan qarşılıqlarına qarşılıqlarını toqtatacaq olıp böyle areketler yapılsa, o zaman Rusiye işte bu silâhnı qullanabilir deyip böyle bir şantajlar var. Onıñ içün bazı kişiler, bazı ekspertler deyler ki, biz şimdi daa em böyle bilmeyim, daa çoq büyük facianıñ qapıların yanında deyip böyle añlatalar durumımızı da. Amma men o qadar pessimist degilim. Men körem, dünya Rusiye qarşı birleşti. Daa yeterli degil, amma endi o qadar birleşti ki, artqa qaytmaycaq, dünya qaytmaycaq artqa, tek tek devam etecek bu birleşmeni da ve daa çoq Rusiyeye tirengenini keskinleştirecek. Ve o sebepten Rusiye ne qadar büyük potensial olsa da, amma dünyada diger ülkelerin bütün bu birliginiñ potensialını iç bir vaqıt becermez. O sebepten men bu dediğim vaqıt işte eminim, Qırım azat etilecek. Bazıları neden eminsin deyler. İşte çünki birleşmiş dünyanı Rusiye iç bir vaqıt yenmez ve yenmeycek. Amma ne vaqıt Rusiye yıqılıp qalacaq, işte bunı keteyatış kösterir. Mına biz de bu bilesiz, bu meseleni çoq yayınlarımızda er kün siyasiy analitiklernen, arbiy analitiklernen laf etemiz ve aman-aman episinen biz bir neticege kelemiz bu yapılğan muzakereler, bu yapılğan analizler neticesinde. Dünya Ukrainağa destek bermege devam etecek, destek bermege devam ete. Rusiye de bu şantajnı devam etecek ve ilâhre. Amma bu cenkni Ukraina özü quvetleri ile, atta berilgen silâh ile özü quvetleri ile Moskvağa irişip ve tamamen rus rejimini yoq etip olamaz. Bu kompleksli bir ğalebe olması kerek. Em Ukraina cebe tarafından özüniñ topraqlarını işğalden qurtarmağa başlaycaq, em de Rusiyeniñ içerisinde bazı bir deñişmeler ve belki de Putin rejiminiñ dağılması ile beraber. beraberlikte Ukraina 91 seneleriniñ sıñırlarına qaytıp olacaq, yoqsa özü silâhlarnen Aqyarğa qadar ve atta Rusiye topraqlarına qadar ilerilemesi çoq zor, dep ayta arbiy analistler, em de aynı zamanda nükleer bir silâh ve devlet olğanı sebebinden. O sebepten bu adiseler yan-yana, Ukrainanıñ arbiy ğalebeleri ve Rusiyeniñ dağılması. Siz nasıl köresiz? Men şimdi bizim milletimizge, bizim halqımızğa hangi variant hepsinden çoq böyle qutaracaq bir variant kibi körüngenini söylemeye isteyim de, çünki prognozlar çeşit türlü olabilir. Elbette, şimdi bütün bu soñki 10 sene devamındaki olğan bütün bu geçmişleri köz ögüne alsaq, maña köre, endi her birisi o qadar añladı ki, Qırım Rusiyeniñ kontrolünde devam etse, milletimizin kelecegi aslı yoq. Ve olar ne qadar böyle kendilerini, qırımtatarlarını böyle destek etkenlerini ziyade añlatsalar da böyle, insanlarımız bütün bu olğanlarını köz ögüne alıp, endi bileler ki, rusların orada bütün yapacaqları işte Qırımda qırımtatarlığını hiç bir, er bir yerden temizlemesi. Ama aynı zamanda cami qurdıq deyip, qırımtatar tili devlet tili deyip, ya da bilmeyim terroristlere qarşı, o sebepten biz qırımtatarları çoq seveyik, ama tek oların arasında terrorist olğan kişilerge qarşı olğanımızı añlata, bildireyik deyip, işte böyle farqlı davranıp, ama manası milletimizi oradan sonunacek yıqtırmaq, yoq etmek. Ve o sebepten şimdi hangi variantnı köz ögüne alsaq da, bize millet olaraq ve aynı zamanda bizim şahsiylerimize, Qırımtatar Milliy Meclisi olsun ya da şahsiylerimiz dediğim vaqıt askerlerimize, işte bütün bu yapqanlarımızı devam etmek ve Qırımnı becerdigimiz qadar tezce ruslardan azat etmek, ruslardan, rusların kontrolünden almaq ve tek bu milletimizi qurtaracaq. O sebepten bizler siyasetçiler olaraq, Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq, elbette, çoq büyük böyle diqqatnen her bir tarafta olğan deñişmeleri analiz yapmaqtayız. Çünki bazı duyduqlarımız ya da bilgenlerimiz ya da iştirak etken olayların neticelerinde bizler destek etmeyecek böyle fikirler de duyula. Misal içün, bazı Avropa siyasetçileri endi cenkten episi çoq yoruldı da, o zaman añlaşma masanıñ etrafına oturmız da ve Rusiyenen añlaşmız diyen soyları da var. Bazıları Ukraina vatandaşları çoq böyle zorluqlardan ağırlıqlar çekip, Qırımnı ruslarğa vermege razı olğanlarını isterler. İşte bizge bularğa çoq diqqat olmaya kerek. Ne, sebebini söyledim. Şimdi bazıları Qırımdan da men böyle laflar işitem. Ya dey, biz ortada qaldıq. Rusiyeniñ ve Batı ülkeleri, Rusiye, Amerika arasında qaldıq ya da Rusiye, Ukraina qaldıq. İnsanlar çeşit türlü böyle fikirler tarafdarı olabilirler. Ama eger biz ortada qaldıq deyip de bizler her bir variantqa razı olacaq kibi kendimizi alıp barsaq, o zaman onı bileyik ki, eger ruslarğa, Rusiyege kelişken bir variant olsa, añlaşıldı ki, qırımtatar halqına o variant iç bir vaqıt kelişmeycek. Çünki ruslar Kendilerin menfaatlarını çezdikleri vaqıt olar bizim halqımızın keleceğini hiç bir vaqıt köz ögüne almaycaqlar. Bunıñ ile beraberlikte, demek, bu afta şunı qayd etmege kerek ki, rus işğalcileri Qırımda İhtar mektupları dağıtmağa başladı bizim semetdeşlerimizge ve bizim faallerimizge. Bu em aq qorçalayıcılar, em faaller, em de, malüm olğanı üzre, demek, advokatlar, Lilâ Gemeci, Nazim Şeyhmambetov, Rustem Kâmilev ve ilâhre. Yani bu ihtar mektupleri ile işğalciler tamamen 18 mayısnı unuttırmağa mı istey? Nasıl körüne sizge? Şimdi rusların çalıştıqları kendilerin böyle endi böyle her sene alıp barğanların böyle bir metodikaları bar. İşte böyle tarihiy künler facialarnen bağlı olsun ya da başqa meselelernen, misal içün Qırımtatar milliy bayraq künü. Şimdi elbette Qırımdan halqımızı sürgün etkenleriniñ bu sene 80 yıllığı ola ve o sebepten ruslar evelden ya da işğalciler körümli insanlarımıza evelden işte böyle mektüpler dağıtalar. İnsanlar meydanlara çıqmasınlar. Meydanlara çıqmaycaqlarını da bileler, çünki Rusiyede şimdi binlerce insanlarğa soramayıp, sorasañ da böyle birisi orada razılıq vermeycek, meydanlarğa çıqmaycaqlarını bileler. Amma aslı da böyle çoq ufaq rus rusların tarafından destek etilmegen ya da razılıq verilmegen tedbirler ötkermesin deyip, işte insanlarımızı evelden böyle qorqutmaq içün böyle adımlar yapalar. Amma oradaki insanlarımız çoq yahşı bileler, biz şimdi bugün böyle detaylı da açıqlamağa azır degilmiz. Burada esas Ukrainada Ukraina hükümeti tarafından böyle bir teşkiliy komite, organize komite quruldı. İşte bütün bu qırımtatarlarğa Sovet Birligi tarafından yapılğan soyqırım ya da genotsid cinayetiniñ qurbanlarınıñ añmasına, День памяти жертв геноцида крымскотатарского народу. Ve şimdi mana bugün men yayını başlamazdan ögde Qırımtatar Milliy Meclis adından bu beraberlikte çalışıp tiklengen programmanı imzaladım. Ve ya bugün aqşam, ya yarın gündüz Ukraina ükümeti bunı qarar şekilinde ilân etecek. Ve o sebepten bizler, inşallah, bu bazar künleri olmasa, bazar ertesi, salı künü ayrı bir programmalar ATRde azırlayıp, bularnı añlatırıq. Amma bunı söylemege isteyim ki, Ukraina devleti tarafından qırımtatarların bu keçirgen büyük facianıñ facianı añması içün bütün qurbanları hatırasına devlet taraftan böyle farqlı tedbirler ötkerilecek, bazıları Ukraina Cumhurbaşqanınıñ iştirakçisinen, bazıları işte Qırımtatar Milliy Meclis ve devletiniñ diger organlarınen birlikte böyle tedbirler burada alıp barılacaq ve aynı zamanda Qırımda da insanlarımız becerdikleri qadar adetlerimize köre rusların bayraqlarına yaqınlaşmayıp, oların bu işte bütün sloganlar, qullanğan sloganlarğa qatılmayıp, Qırımda da insanlarımız becerdikleri qadar, amma işğalcilersiz böyle tedbirler ötkereceğine biz eminmiz. Biz buları şimdi ilân şekilinde böyle azırlayıq ve üç-dört kün qalğanında, kelecek aftanıñ başında biz buları. açıqlayacaq ve insanlarımız mıtlaq ATR televizyonınıñ yayınlarından, çeşit türlü YouTube, Telegram, diger kanallardan bularnı ögrenirler. Ve aynı zamanda memorial qurulması planlaştırıla dep aytqan ediñiz bundan evel. Onıñle alâqalı bir ilerlemeler barmı? Azırlana şimdi. Bütün projelerni epsilerini qabul ettik. Burada mimarlarnen beraberlik çalıştıq. Maña köre, iyi bir proje oldı. İşte, birinci adımlar yapılacaq, inşallah, bu 18 mayısta ve bir-eki ay içinde bu memorial qurulmasına böyle planlarımız bar. Ve eger bütün bu düşündüklerimiz şimdi yerine kelse, inşallah, bu sene Qırım platformasınıñ bu toplanmasına, nevbetteki toplanmasına biz bu memorialnı resmiy şekilde Kiyevde açarıq. İnşallah. Ve aynı zamanda tünevin Ukraina Yuqarı Şurası da 18 mayıs meselesini devam etem de, Ukraina Yuqarı Şurası bunı bütün dünyanıñ soyqırım olaraq tanıması içün böyle bir çağıruvda bulundı. Mustafa ağa Cemilev, qırımtatar halqınıñ lideri de tünevin Ukraina Yuqarı Şurasında bir çıqışuvda bulunıp, bu künniñ Ukraina çerçivesinde hatırası añması lâzim olğanını ve hatırası ayttı. Bir de bir tedbirler aynı zamanda bunıñle alâqalı planlaştırıla, men bilem. Bularnı biz daa keçken afta da laf etken edik ve önümizdeki, demek, bir soñraki afta, bir afta soñra artıq 18 mayıs olacaq, bularnı körecekmiz. Yani bu soyqırım tanınması perspektivaları, siziñ fikriñizce, angi ülkelerde daa çoq büyük ihtimal yapılması mümkün? Baltıq ülkelerinde, ğaliba, bir qaç ülke qabul etti, doğrumı? Şimdi bunıñ etrafında çalışmalar devam ete. Söylediğiniz gibi, gerçekten de tünevin Ukraina Yuqarı Şurasında böyle bir qarar qabul etildi ve bu qararnen çağırtuv ya da beyanat böyle muracaat, em muracaat, em beyanat, em zayavleniye, em obraşeniye demeye mümkün, qabul etildi. İnsanlarımız, meraqlanğan insanlarımız yaşağan yerlerinde eger Ukraina Yuqarı Şuranıñ saytına kirmege çareleri olsa, orada ögrene bilirler. Bu çağırtuvnı tekstini beraberlikte Ukraina millet vekilleri ya Ukraina Cumhurbaşqanınıñ Qırımdaki temsilciligi, Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından bu proje azırlanmıştı ve sağ olsunlar milletvekiller bunı 300 sesten ziyade qabul ettiler. Ve kerçekten de orada bütün devletler ve ükümetler qırımtatar halqına 1944 senesi yapılğan sürgün cinayetini soyqırım ya da genotsid şekilinde tanılmasına Ukraina Yuqarı Şurası bunı rica ete. Çoq sağ olsunlar. Siz soradıñız, bugüne bugün işte Ukraina devleti genotsid şekilinde bunı tanıdı. Letoniya ya da Litva deyik, öyle alıştıq, Litvaniya, Letoniya, Latviya, Litva ve Kanada. Şimdi daa bazı Avropa ülkeleri buña biraz yaqınlaştılar, amma baqarıq, 18-ni olurmı, biraz soñ olabilir. Bu çalışmalarımızı bir biz toqtamayıp devam etecek, çünki burada böyle ortada bu cinayet genotsid şekilinde tanılması bu tek böyle bir siyasiy istek degil, bunıñ manası çoq teren böyle. Çünki bir vaqıt, Alla köstermesin, böyle cinayetler halqımızın başına qaytıp kelmesin ve o sebepten bütün dünya tarafından 1944 senesi Sovet Birligi tarafından milletimizi sürgün etilgeni ve 45 sene devamında sürgünlikte mecburiy. Yaşadığımız ve Vetanğa qaytması yasaq edi ve qaytqan kişileri yeniden sürgün ete bilir ediler. İşte bunı dünya tarafından bu şekilde cinayet olğanını tanılması bizim milletimizin kelecegine çoq önemli de, o sebepten biz bu faaliyetimizi toqtamayıp er vaqıt devam eteyik. Ve Qırımda da böyle bir Kene de sual bereyim bunıñle alâqalı, çünki mayıs yaqınlaşa. Bekleysiñizmi Qırımda bir de bir halqımız tarafından ötkerilecek yerli tedbirler ya da asıl da bunı yapmamaq, çağıruvda bulunmaq kerek, çünki telükeli ola bile, nasıl körüne sizge? Biz bazı şeyleri açıqlarıq kelecek aftada, amma birinciden bu rus işğalcileri organize yapqan tedbirlere birisi qatılmasın. Çünki olar bunı propaganda şekilde kene de qullanmağa devam etecekler. O sebepten ne deseler desinler, mana biz de çoq bilmeyim işte olğanına yandıq ya da bilmeyim, biz de siziñ yaşadıqlarıñızı çoq yahşı añlayıq, o sebepten mana orada varıp çiçekler qoyacaq, burada varıp bilmeyim toplantı ötkerecek, bu hepisi yalan, çünki aynı zamanda yüzlerce kişilerimiz hapisteler, Qırımtatar tili her bir yerde qullanmay, hiç bir yerde, ya da Rusiye bütün dünyağa qarşı kendisini alıp bara ve aynı zamanda Ukrainaya, Ukrainanen cenkleşe ve burada biñlerce kişileri öldüre. İşte birincisi, ruslarğa iç yaqınlaşmasınlar, qatılmasınlar. Ekincisi, İnsanlarımız orada ne qadar çoq böyle zorluqta, işte rusların kontrolünde yaşasalar da, amma bazı tedbirleri yapması o qadar da böyle, bilesiñiz, qorqu şekilde degil olar yapması. Biz gene de çağıracaq evlerin yanında ya da balkonlarında qırımtatar bayraqlarını tiklesinler ve böyle matem lentalarınen o bayraqları köstersinler 18 mayısta. Varıp bu qoyulğan baş taşların ya hatıra taşların yanında ya da bazı yerlerde abideler de qoyulmıştı. Orada böyle dualar ötkersinler. Ve bu dualarğa ruslarğa çalışqan kişileri yaqınlaştırmasınlar. Bazı evlerinde qomşular ya oradaki male cemaatları toplanıp, oradaki ocapçeler olabilir ya da bilgi, bilgi, bilgileri olğan kişiler balları toplayıp, sürgünlik ne edi, Bu facia ne qadar milletimizi, halqımızı ezdi ve parçaladı, bu şeyleri añlatması, işte insanlarımız biraz düşünsinler, esli kişiler Sovet Birligi zamanını hatırlasınlar, o vaqıt da her bir şey yasaqlanmıştı, amma insanlarımız çarelerini tapar ediler ve ille böyle birlikte Bu matem kününi ötkermek ve bütün qurbanlarımızı añmaq, olar içün dualar keçirmege ille bir formalar bulunır ediler. Özbekistanda olsun, başqa yerlerde, şimdi Qırımda bunı yapa bilirler. Ve em burada söyleyceklerimden daa bir, maña köre, önemli bir şey bar. Kendileri bugünü, on sekizinci mayısta, kendileri her bir kişi farqında olsun. On sekizinci mayıs faciası milletimizin içün, ayrı-ayrı insanlar içün ne qadar böyle büyük ve hiç bir daa toqtatılmağan bir yara şekilinde da ve bu künleri 17, 18, 19 olabilir, davrandıqları buña qarşı olmasın. Doğğan künleri ötkermesinler, bayramlar keçirmesinler, bazarlarda 18 mayısta oturmasınlar. Kendileri bütün dünyağa, oradaki Qırımğa köstersinler ne qadar bizim içün bu on sekizinci mayısı önemli olğanını da ve biz bu acılarnı unutmadıq, unutmayıq ve birisine unutmağa vermeycegimizi insanlarımız orada her birisine köstersinler. Burada ayrıca Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qararı keregi yoq. Burada ayrıca çağırmaq yoq. Burada her bir insan içün on sekizinci mayıs matem künü ve orada hepisi torunlarınıñ, balalarınıñ, yetişmiş aqrabalarınıñ ne yapacaqlarını kendileri tüşünsinler da ve bilesiñiz, burada Bazı insanlar belki de biraz, nasıl bunı añlatayım, belki de işte meni birisi körmey, men bunı yapayım, öyle yapayım, öyle yapayım, kendilerini bile aldatmasınlar. On sekizinci mayıs hepimiz körümli olacaq. Kiyevde, cenkte askerlerimiz, Qırımda işğal olğan ya da Almaniyada, İrlandiyada, Belçikada, Amerikada, Kanadada olğan bütün qırımtatarlar her bir taraftan böyle oları, olar körümli olacaqlar ve o sebepten o künleri davrandığımız hepisi ana bu büyük faciağa, büyük faciağa bizler insan olaraq yaqın olğanımızı köstereyik. Bu bizim kendimiz içün kerek bu. Mında %100 siznen razım. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Añlaşqanımızğa köre, siznen nevbetteki afta körüşermiz, inşalla, ve bu ve diger İnşalla, meselelerni. aftanıñ başında olur da, aftanıñ başında olur da, biz bu on sekizinci mayısta em esas Ukrainada, işğal etilgen Qırımda, Ve ayrı ülkelerde neler yapılacaq, olarnı endi detaylı qonuşırıq. Tamam, belki ukrain tilinde de öyle olsa yayın olur, em mındakiler eşitir, em de digerler de añlar. Çoq sağ oluñız. Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de 18 mayıs bizler içün çoq müim bir kün, matem künü, amma biz bunı, bu künni Tarihımız boyunca iç bir vaqıt unutmadıq ve unutmaycaqmız da kibi körüne ve çoq müim bir noqta, elbette ki, bu künni digerlerine de unuttırmaycaqmız. Ve bugün, misal olaraq, tünevin, daa doğrusını aytacaq olsam, rus işğalci quvetçileri Qırımda oynap, külüp, türküler yırlap, özüniñ o Ekinci cian cenki ğalebe türkülerini yırlap Qırımda bayramlar ötkerdiler de. Bizler içün bu tamamen farqlı mananı taşıy bu künler ve qırımtatarlar bunı er daim yahşı bilgen edi. Atta 2014 senesinden evel mında, Ukrainada bile Rusiyeniñ beşinci kolonnası bu kibi tedbirlerni ötkergenleri vaqıt qırımtatarlar içün bu farqlı bir emiyetni taşığanını biz ğayet yahşı bile edik. Çünki 9 mayıs ötkerilgen soñra on kün, doquz kün soñra, on kün soñra işğal etilgen Qırımnıñ çeşit köşelerinde, qasabalarında, köylerinde, eñ küçük böyle yerli yerleşimlerde bile, qırımtatarlarnıñ toplu yerleşim yerlerinde bile qara bayraqlar asıla edi, qırımtatar gimnleri yañğıray edi ve küçük-küçük balalar qırımtatar matem kününe bağışlanğan şiirler oqup, 18 mayıs künü Stalin rejiminiñ qırımtatar halqına binaen yapqan cinayetini, yapqan felâketini ve soyqırımını hatırlay ediler. Neden? Çünki bizim de baba-dedelerimiz Qızıl Ordu saflarında cenkleşkenlerine baqmadan, cenkten Vatanlarına qaytqanlarında ne ailesini, ne qorantasını, ne aqrabasını, bala-çağasını, ömür arqadaşını, ana-babasını tapıp olamadılar ve olar da onlarnıñ peşinden sürgünlikke kettiler. Öyle olsa, bu cenkniñ qırımtatarlar içün, qırımtatar askerleri içün ne manası bardı, degen sual meydanğa kele. Elbette ki, er bir askerimiz birinciden özüniñ toprağını, özüniñ evini qorçalağan, amma Bir çoq askerlerimizge qaraman unvanını bergen sovet rejimi qırımtatarlarğa bu kibi cinayetni yapqan olsa, elbette ki, biz içün bu tamamen farqlı mananı, tamamen farqlı emiyetni taşıy, bu ruslarnıñ qayd etken Ğalebe künü dep, bizim içün bu ay bir faciadır. O sebepten, menim fikirimce, adisege baqmadan, angi bir şaraitlerge baqmadan, biz er alda yapqanımıznı yapıp, bu künni ve bu kün qurban ketken semetdeşlerimizni añmaq zaruriyetindemiz. Sayğılı dostlar, ATR ile oluñız. Sizlerge sakin tatil künlerini, raatlıq künlerini tileymiz. Nevbeketteki afta yayınlarımızda körüşmek üzre.